balik lagi di channel kami berdua, yaitu Divi, Awian, Silvi. Kami OTW mukbang. Coba sudah. Hari ini kami makan ayam mengangap, tahu, karo, apa itu mas? Ini namanya nasi ampur. Sayurnya bebas untuk lodeh. Lodeh. Sambalnya pedas juga ya? Sih 03 ya guys, 03. Tutup channel kita dulu. Sekian dulu makan-makan kita kali ini, kapan-kapan lagi.